Roman script ni sanmungo hasteni dal bidal lahar kotor kasujakmani logi logi phasalo Julaibari amchaio Sabroom Agartala train malkhungno kasuwi narwklaikha TSF ni adongrok. Abo bai phasalo sapungno lama kwcharo kwchaui tongnani nangkha Sabroomni simi Agartala train malkhung. Lama kwcharono lampraui sairik jora naisiknani nangkha train malkhungo kasajak tongkosong lukurok. Hambai, first of all, press media no. Chwng tini tamthai miya press release khlaijak as a Central tei Divisional Committee bai joto miya Agartala Press Club o. But tamthai chini National Highway block kheba chwng nugwi tongo, tabok chwng chini Sabroom o, tamthai station, Jolaibari station already chwng block khlai tongjak, chini omo logo samantai chini train phaijak, already chwng bono block khlai tongjak. Tamni lai bo kuno notice manjakya hinwi sao, naidi, strike ni kuno notice kuno chwng riya. Obo strike mani strike, chwng tamthai direct train no chwng rwi hoya Jolaibari ni. Anyhow, bo jepha khlai manage khlai thung, tini station master rok. Oboni bai chwng tamthai chini TSF plus chini tamthai chini all Tripura sani borok wngwi chwng train no chwng out khlaijak. Strike mani strike, chini rasta hoite train hoite joto strike, tabuk chwng tamthai Jolaibari station o chwng train no chwng narwkjak. Bureau Report, Chini Khorang.